5 Stefano Andretta, in panchina 19 Mieniene Iago, 20. Sì, sì, bella, bella! Bella! Dai! Sì!